ס'האלט מיט די גמרא אנהייב דף מ' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, סדן, א בגד פון פשתן, ביי ציצית, לגבי ציצית, בית שמאי פוטרין, בית שמאי זאגן מ'דארף נישט לייגן קיין ציצית, ובית הלל מחייבין. היות אין די ציצית האבן מיר געשמועסט איז דא די חוט של תכלת וואס דאס איז צמר וואל געפארבט, די בגד של פשתן וואס דו לייגסט אריין אין ציצית גייט ווערן כלאים, אבער בית שמאי האלט אונז האלט מען נישט פון די לימוד פון די סמיכות הפסוקים פון ציצית און כלאים צו זאגן אז ציצית איז דוחה די לאו פון כלאים און ממילא אסר'ן זיי צו לייגן תכלת אויף א בגד של פשתן, בית הלל דרש'נען יא סמיכים און ממילא האבן זיי מתיר געווען ציצית כלאים בציצית, it's not a problem. הלכה כדברי בית הלל. נאר רש"י איז מעורר די reason פארוואס די לשון דא איז פטורין, נישט אז בית שמאי אוסרין, ווייל מען רעדט דא וועגן א בגד מיט נישט וואס מען טראגט, נאר ס'ליגט אין די שאנק אויף די shelf. אויף דעם איז נישט שייך צו זאגן אוסרין, ווייל די איסור שעטנז איז נאר ווען מען טוט אן די בגד. די חיוב ציצית לויט די שיטה איז אפילו, לויט בית שמאי, איז אפילו אויף בגדים וואס ליגן אין די box. וואס ליגן אין די שאנק. דו האסט א פיר עקעדיגע בגד איז עס מחיוב אין ציצית. אויף דעם זאגט בית שמאי אז א בגד של פשתים איז פטור פון צו לייגן ציצית, ביסט נישט מחיוב צו לייגן. אמר רבי אליעזר בר רב צדוק, והלא כל המטיל תכלת בירושלים, anybody וואס גייט לייגן תכלת אין ירושלים אויף א בגד של פשתים, אינו אלא מן המסמיהין, וועט ער מסתמא נאכשרייען אין די גאסן, היתכן דו לייגסט כלאים אויף א בגד של פשתים. so אנשטאטס צו נעמען א לימוד אז ציצית איז אין א different category and it's okay, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון כלאים, ניין, מ'וועט אים נאכשרייען אין די גאסן אז ער טוט נישט קיין ריכטיגע זאך. ס'איז אזוי ווי צוויי מענטשן וואס זענען געשטאנען אין די גאס און זעען עפעס א בעל חי הויעך אויפן בוים. זאגט איינער, wow, ס'איז א שיינע פייגל. זאגט דער צווייטער, אה, ס'איז נישט קיין פייגל, ס'איז א קאץ. און זיי נעמען זיך טענה'ן, ס'איז א קאץ, ס'איז א פייגל, ס'איז א פייגל, ס'איז א קאץ. and all of a sudden נעמט זיך עס פליען. זאגט ער וואס האט געשריגן ס'איז געווען א פייגל, נו וואס זאגסטו יעצט? די ביסט גערעכט, I never knew א קאץ קען פליען. יא ווען ס'גייט אריין אין א מענטש א certain phenomenon, ער נעמט עס אן אלס זיין שיטה, זעהט ער אלעס. איי זעהסט די צדיקים גייען מיט ציצית מיט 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 פשתן מיט ציצית, אפשר איז ציצית אנדערש? ניין, זעהט אויס אז כלאים איז not a problem, די דין פון כלאים was suspended, ממילא זאל מען עס נישט טון. אמר רבי אם כן אז די הלכה איז אזוי ווי די בית הלל, אז מ'איז מתיר תכלת בסדן של ציצית פון פשתן, למה אסרוהו, פארוואס האט מען געזאגט אין ירושלים אז ס'איז אסור? לפי שאין בקיאין ווייל מענטשן ווייסן נישט אז ס'דא א לימוד פון סמיכין, מ'גייט נישט וויסן אז כלאים איז מותר exclusively ביי ציצית, און אויב מ'וועט מתיר זיין כלאים ביי ציצית, גייען זיי קענען אנקומען און אנהייבן טראגן כלאים ביי אלע בגדים נישט נאר ביי ציצית. so רבי איז מסביר, די אנשי ירושלים האבן טאקע געהאלטן די הלכה אזוי ווי בית הלל אז מדאורייתא איז נישטא קיין איסור כלאים ביי ציצית און זיי אסר'ן עס נאר אלס א גזירה דרבנן. די חכמי ירושלים האבן חושש געווען פון די מענטשן וואס זענען נישט בקיאים, זיי קענען נישט די דרך הלימוד פון סמיכים, זיי האבן געזען איינער טראגט כלאים און ציצית, וועלן זיי מתיר זיין כלאים בכל מקום, פאר דעם האבן די אנשי ירושלים די חכמים גע'אסר'ט מען זאל נישט טראגן תכלת מיט א בגד של פשתן. אמר ליה רבא בר רב חנא לרבא, האט רבא בר רב חנא געזאגט צו רבא, אויב די גאנצע חשש איז ווייל מענטשן ווייסן נישט די הלכות, ולירמי בי עשרה, זאל מען נעמען 10 רבנים און אנטון ציצית פון תכלת מיט א בגד פשתן, ונפקי לשוקא מ'זאל ארויסגיין דאנערשטאג נאכמיטאג אין די market place, און מפרסם למילתא, מ'וועט מפרסם זיין פאר יעדע איינער אז סדן בציצית איז מותר. זאגט די גמרא, כל שכן דסמיהי נאר ווייטער, זיי גייען ווייטער מיט זייער שיטה, זיי זעען די קאץ פליעט, כל שכן דמסמיהי עליו, און זיי גייען זיך זיכער וואונדערן, קוק, גרויסע מענטשן טראגן כלאים, איז זיכער אז אונז מעגן טראגן כלאים, it's not a issue. פרעגט די גמרא ולידרשו בפירקא, לאמיר מאכן official announcement, א נייע גזירה, רבותי, מען זאל וויסן אז כלאים בציצית איז not a problem, ס'איז מותר, זאל מען אויסקלאפן יעדע בית מדרש גרויסע פאלאקן, גרויסע גרויסע צעטלעך, פאלאקטן, פלאקאטן, אין באבוב זאגט מען פאלאקטן, ס'איז אלס פוילישע, פאלאקן זאגט מען פאלאקטן, anyway, אלס די קשיא איז רב גייט לערנען פשט אין די ברייתא אויף א אנדערע וועג, חזל האבן גע'אסר'ט צו לייגן ציצית אויף א בגד פשתן, ווייל מ'איז נישט בקי און מ'איז נישט בקי אויף עפעס אנדערש, גזירה משום קלעי אילן, די חשש איז, ס'איז דאך דא די פאלשע, די indigo, די זעהט אויס אזוי ווי תכלת, די paint איז ממש ענליך צו תכלת, לאו, מ'העט אויב מ'העט עובר זיין די איסור כלאים מיט די פאלשע, האסטו נישט די היתר פון שעטנז ביי ציצית, גייסט נישט מקיים זיין די מצוה פון תכלת, you have a real issue אויף כלאים. פרעגט די גמרא, זאל זיין ס'איז געפארבט, worst case scenario, ס'איז נישט תכלת, וואס איז עס? אזוי ווי ווייס. ולא יהא אלא לבן, זאל עס האבן א דין אזוי ווי רעגולער ווייסע ציצית, אונז האבן דאך געשמועסט אויף ל"ח עמוד ב' אז איינער וואס האט נישט קיין חוטי תכלת איז יוצא אלעס מיט ווייס, so what's the issue? זאגט די גמרא, כיוון דאפשר במינן, מ'קען דאך מקיים זיין בחוטי פשתן, וואס דעמאלס איז נישטא קיין פראבלעם פון כלאים. אויב אזוי, לא, כיוון דאפשר במינן, לא, זאל מען נישט נוצן קיין חוטי צמר וואס וועט זיין כלאים. כדריש לקיש, אמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט א הלכה, כל מקום שאתה מוצא עשה ולא תעשה, האסט א סתירה, האסט א עשה פון ציצית, האסט א לא תעשה פון כלאים, they're clashing against each other. אם אתה יכול לקיים את שניהם, אויב דו קענסט מקיים זיין ביידע, they shouldn't be a clash, זאלסט נישט עובר זיין די לא תעשה, מוטב great. ואם לאו, אויב מען קען נישט מקיים זיין, דעמאלטס יבוא עשה וידחה את לא תעשה. But טאמער דער איז א option to make it work, איז נישט דוחה די לא תעשה. ממילא, די מצוות פון תכלת, וואס דו קענסט נישט טון ביי א בגד פון פשתן נאר דורך א עבירה, ווייל ס'איז דאך צמר, אויב אזוי איז עס דוחה די לא תעשה פון כלאים. די ווייסע חוטים וואס דו קענסט מקיים זיין אן די איסור פון כלאים, ווייל קענסט דאך נוצן פשתן, אויב אזוי ביסטו נישט עובר די לא תעשה, קען מען נישט לייגן אויף די בגד של פשתן חוטי צמר וואס זענען געפארבט מקלעי אילן אנשטאט תכלת, ווייל דעמאלס די חוטים זענען considered אזוי ווי ווייסע, וואס דאס איז נישט דוחה די איסור פון כלאים, קומט אויס דו טראגסט כלאים באיסור, פאר די חשש האבן חזל געזאגט okay, לייג נישט קיין תכלת אויף א בגד של פשתן. פרעגט די גמרא וליבדקוהו, לאמיר אריינגיין אין א lab און לאמיר טשעקן וואס איז, מען זעט אין די גמרא מען קען טשעקן, אלא נאר וואס דען, גזירה משום טעימה, ווען מען טעסט די תכלת לייגט מען דאך אריין א פאדעם צו טעסטן טאמער די color איז גוט, מען לייגט אריין איין ציצית צו זען טאמער ס'איז גוט אדער נישט, so איך האב מורא איך גיי נוצן די sampler גייט מען נוצן, so די מען האט צוגעגרייט מען האט געטעסט מיט דעם, די ציצית איז פסול פאר ציצית, ווייל די חוט פון תכלת דארף זיין געפארבט לשם מצוות ציצית, ווען דו טונקסט עס איין צו טעסטן איז נישט לשם מצוות ציצית. אויב זעט אויס מ'האט נישט אזוי, מ'האט גענוצט די זעלבע sample, איך ווייס איינמאל און נאכאמאל, און מ'קען נישט טשעטשען קיין ציצית, וואס? אפשר נישט, מ'קען נישט טשעקן די א certain פאדעם טאמער ס'איז לשם מצוה אדער נישט, דאס קען מען נישט, די כוונה קען מען נישט טשעקן. היות די חוטים וואס מ'האט געפארבט נאר צו טעסטן זענען פסול פאר תכלת, אויב מ'וועט לייגן אין א בגד פשתן וועט מען עובר זיין די איסור כלאים אן מקיים זיין די מצוה, אויב אזוי גייסטו דאך עובר זיין די איסור פון כלאים ממילא זאל מען נישט לייגן קיין תכלת בציצית. פרעגט די גמרא וליכתבו אדיסקא זאל מען שרייבן בריוו צו אלע צובעי תכלת אז חוט הצביעה דער פאדעם דער שמש וואס מען טעסט צו זען טאמער עס איז גוט אדער נישט איז פסול און ממילא וועט מען וויסן מען נוצט דאס נישט פאר ציצית. געב ארויס א גזירה מען זאל וויסן מורי ורבותי מען נוצט נישט די sampler פאר ציצית. זאג מיר אדיסקים לייקום וליסמך מיינסט מען גייט זיך אזוי מען זאל זיך פארלאזן אויף אזא כרוז אויף אזא announcement? אמר רבי יא, וואס נפרע, לאמיך דיך ווייזן אנדערע פלעצער ווי מען פארלאזט זיך אויף א כרוז. מ' עמוד א', מ' עמוד ב', השתא, חמץ בפסח, ויום הכיפורים, די כרת, די איסורי כרת, סמכינן אדיסקין, מען פארלאזט זיך אויף די כרוז פון בית דין, מען האט ארויסגעשיקט שלוחים, מען האט מקדש געווען די חודש, מען פאסט נישט יום כיפור, איז א איסור כרת, מען עסט חמץ אין פסח איז א איסור כרת, און מען פארלאזט זיך אויף דעם, יא, ס'איז א אפענע משנה אין מסכת סנהדרין. הכא דעשה בעלמא סתם א רעגולער עשה לא כל שכן איז נישט זיכער אז מ'קען זיך יא פארלאזן אויף בריוו, אויף בריוון, אויב אזוי זאל מען ארויסשיקן א notice מ'זאל וויסן אז מ'קען נישט נוצן די tester, what's the issue? פאר דעם זאגט רבא ס'מוז זיין א צווייטע issue, אלא אמר רבא הא מילתא אמרי, איך האב געזאגט די זאך אליינס אין בבל, ואיתנא בהאי רבא, משום דרב זירא כוותיה, רב זירא מיין companion, מיין חברותא, מיין רבי, מיין צווייטע רבי, די צווייטע תלמיד חכם אין ארץ ישראל האט געלערנט די זעלבע פשט אזוי ווי מיר, פאר דעם האט מען גע'אסר'ט צו טראגן א תכלת מיט א בגד פשתן, ווייל מ'האט מורא שמא יקרע סדינו בתוך שלש, כ'האב מורא זיין בגד גייט זיך צורייסן within די ערשטע פינגער דריי פינגער lengths ביי די end פון די corner, דארט איז די פלאץ ווי מ'דארף לייגן ציצית ביי א בגד, יא ביי די ערשטע דריי פינגערס פון די בגד, און כ'האב מורא ויתפרנו גייט צונייען די ריס מיט פעדעמער פון פשתן, ס'גייט איבערבלייבן דארטן גרויסע פעדעמער, און מ'גייט דאס נוצן אלס א חי פאר די ווייסע פון די ציצית, זיי זעען דאך אויס ווי רעגולער ציצית, גייט אויסקומען די האסט דא פשתן מיט צמר צוזאמגעבינדן שלא ל מיט נישט מיט כשר'ע ציצית, האסט א פראבלעם פון כלאים, והתורה אמרה די תורה האט געזאגט תעשה ס'זאל זיין געמאכט ולא מן העשוי, קענסט בעצם יוצא זיין מיט דעם, אבער ס'דארף זיין דארטן special נישט ס'זאל דארט זיין פון פריער, מ'דארף עס טון מיט א מצוה, מקיים זיין די מצוה, און טאמער ס'איז דארטן פון פריער האסטו נישט מקיים געווען די מצוה, אויב אזוי ביסטו עובר די איסור פון כלאים. ווי זעהן מיר דער דין פון רב זירא? ווייל שרא רב זירא לסדיניה, רב זירא האט אויפגעמאכט די פעדעמער פון ציצית, ער האט עס אראפגענומען פון די בגד פון פשתן וואס ער האט עס געטראגן. רב זירא אמר א אנדערע reason, גזירה משום כסות לילה. ס'זאל שטיין אין די תורה לגבי ציצית, וראיתם אותו. דרש'נט די גמרא, דף מ"ג עמוד א', אז א כסות לילה איז פטור פון ציצית. פארוואס? היות מ'קען נישט זעהן די ציצית ביינאכט, אויב אזוי ביסטו נישט מחיוב. פארדעם האבן חזל גע'אסר'ט צו לייגן תכלת אין א בגד פון פשתן, כ'האב מורא דו גייסט זיך צודעקן מיט א בגד של פשתן ביינאכט, וואס די מצוה פון ציצית גייט נישט אן דעמאלס, קומט אויס ביסט עובר אויף די איסור כלאים שלא במקום מצוה. מען רעדט דא וועגן אויסנארן ווי מען קען אריינפאלן מיט קלעי אילן, דער באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה איז געווען נאך די מלחמה אין די שטאט בארי אין איטאליע, עס איז געווען א limited number פון תפילין, אזוי ווייט אז מען האט נישט געקענט דאווענען מיט מנין, עס איז געווען א מנין אידן, אבער עס איז נישט געווען יעדער האט געוואלט דאווענען מיט די תפילין, עס האט מען נישט געקענט האבן יעדער זאל דאווענען אויף איינמאל, האט מען נישט געקענט דאווענען מיט מנין. So ס'איז געווען א US Army chaplain, כ'מיין די נאמען איז געווען ר' מאיר בערמאן, נישט בירנבוים, נישט lieutenant בירנבוים, האט אויך געהייסן ר' מאיר, אבער כ'מיין ר' מאיר בערמאן, על כל פנים ער איז געפארן קיין ארץ ישראל, האט רב זכרונו לברכה אים געבעטן, פארסט קיין ארץ ישראל, ברענג צוריק א גאנצע, א load פון תפילין, ברענג א גאנצע פאק פון תפילין. ער איז צוריק געקומען מיט 15 פאר beautiful תפילין, beautiful beautiful. So דער רב זכרונו לברכה האט געזאגט, אונז ווייסן נאכנישט ווער ס'האט עס געשריבן, לאמיר טשעקן, לאמיר איינס אויפמאכן, לאמיר זען טאמער ס'איז גוט. מאכט אויף די ערשטע פאר פון תפילין. און שטייט ביי די פרשה פון קדש לי, קדש לי כל פטר רחם, כל פטר רחם, האט געפעלט די ווארט פטר, ס'איז געשטאנען קדש לי כל בכור רחם אמו. סא א טעות קען זיין, יעדער איינער קען אויסלאזן אמאל א ווארט, לאמיר אויפמאכן די צווייטע, עס האט געפעלט די צווייטע, די זעלבע ווארט, דער פטר האט ווייטער געפעלט, האט אויפגעמאכט די דריטע, ביז ס'איז קלאר געווארן, ס'איז געווען א copy, ס'איז געווען איין copy פון איין פאר תפילין, די ערשטע פאר איז געווען פסול, און די גאנצע batch איז געווען תפילין, סא מ'רעדט זיך איין מ'קען זיך פארלאזן, מ'דארף, א גוטע הכשר איז וויכטיג, עס קאסט אפאר דאלער מער, ס'איז כדאי זיך צו פארלאזן, קל אילן האט מען אויך געהאט די פראבלעם, אייבערשטער זאל מ'זאל זוכה זיין מקיים צו זיין די מצוות אזוי ווי ס'דארף צו זיין. Thank you. ס'האלט מיר דף מ עמוד ב', ואמר רבין. אפאר שורות פון אויבן, בערך זיבן שורות פון אויבן, ואמר רבין. לאמיר נעמען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי ציון ווייס, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. ואמר רבין. הא מילתא אמרי, איך האב געזאגט די following statement אין בבל, ואיתמר במערבא אין ארץ ישראל האט מען עס געזאגט משמיה דרבי זירא כוותיה אז ער האט געזאגט די זעלבע זאך אזוי ווי איך האב געזאגט. ווען די טלית איז היא של בגד, ס'איז א regular material וואס איז חייב אין ציצית, וכנפיו של עור, אבער די corners ווי די ציצית גייט ארויף איז פון לעדער. Now, לעדער איז נישט מחיוב אין ציצית. איז הלכה חייבת איז עס נאך אלץ מחיוב ווייל די main בגד איז יא מחיוב אין ציצית. וואס וועט זיין ווען ס'איז געווען פארקערט, היא של עור די main בגד איז פון פון עור פון לעדער, וכנפיו של בגד די corners זענען פון בגד, פטורה איז עס פטור. מאי טעמא? ווייל עיקר בגד בעינן, די עיקר בגד איז וואס מ'דארף זאל זיין פון א סחורה און נישט די corners, so ממילא אויב די main בגד איז פון עור גייט עס זיין מחיוב. גייט אויב די main בגד איז פון סחורה העט מען זיין מחיוב, טאמער די main בגד איז פון עור העט מען נישט זיין מחיוב. רב אחא האט זיך געדינגען, אזיל בתר קנה ווער געזאגט די main זאך איז די corner, ווייל די פסוק וואס זאגט וואס מחייב אויף ציצית זאגט על כנפי בגדיהם, די corner איז די main זאך, אויב אזוי איז ער מחיוב. א יארן צוריק איז געווען די, היינט איז דא אויף יעדע ציצית איז דא ביי די corner איז דא אזוי ווי א שטיקל וואס reinforced עס, אמאליגע צייטן איז די reinforcement געווען פון cotton, אז ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל אפילו די corners אליינס זענען פון צמר נאר ס'איז נאר מחזק זיין ס'איז like א patch, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, היינט איז שוין אכשר דרא, די גאנצע זאך איז שוין פון פון צמר, so it's not a issue. אבער יארן צוריק ווען מ'פלעגט שפילן גלחים, איז אויסגעקומען אסאך מאל, מ'האט געענדיגט די game און טייל קינדער האבן געהאט א צוטיילטע ציצית, יא ס'איז געווען אין צוויי, מ'האט עס גערופן א ברוך שאמר ציצית, פארוואס? היות ס'איז צוטיילט געווארן אין צוויי, האט די גאליציאנער זיידעס געזאגט שניים אוחזין בטלית, יחלוקו, וואס גייט מען טון דערמיט? וואס האסטו דערפון? אויף ברוך שאמר איז עס גוט, וואס איז? ווייל מ'דארף האבן צוויי ציצית anyway, אויב אזוי, אויף דעם איז עס כאטש גוט, האט מען כאטש עפעס האבן דערפון, די רבנים פון די גלחים זענען ארויסגעקומען מיט ברוך שאמר ציצית. So אמר רבא, אמר רב סחורה, אמר רב הונא, הטיל לבעלות שלש, אויב איינער האט געהאט א בגד וואס האט נאר דריי corners, והשלימה לארבעה, so לאמיר זאגן ער האט געהאט א המן טאש בגד, א triangle, ער האט אפגעפליקט איין corner, איז יעצט געווארן straight, איז דא יעצט צוויי corners, אדער ער האט געהאט א פראק וואס איז רינדעכדיג און ער האט געמאכט די square, די round corner און ממילא איז געווארן מחיוב פסולה משום תעשה ולא מן העשוי. ס'איז נישט ווי אזוי דער אייבערשטער וויל עס, דער אייבערשטער וויל זאלסט לייגן ציצית נישט ס'זאל זיין געמאכט דארטן פון פריער, היות ווען ס'איז געווען דריי איז עס נישט געווען מחיוב אין ציצית, די חיוב פון די בגד איז נאר ווען ס'איז צוגעקומען די פערדע corner, די בגד איז שוין געווען פטור בשעת דו האסט ארויפגעלייגט די ציצית אויף די ערשטע דריי corners, אויב אזוי ווי דו האסט יעצט געמאכט די פערדע גייט עס נישט ווערן כשר ווייל ס'איז שוין געווען געמאכט פון פריער, תעשה, ס'זאל ולא מן העשוי נישט פון עפעס וואס איז שוין געווען פריער, דו זאלסט עס מאכן נישט זאל האבן געווען פון פריער. מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט חסידים הראשונים, די original חסידים זענען געווען זייער מדקדק אין מצוות, זיי האבן געווען אזוי excited מיט די מצוות, כיוון שארגו בשלוש, איינמאל ס'איז זיי האבן שוין זיי האבן גע weave ט די בגד, יא, ס'איז געווארן א בגד וואס איז גענוג גרויס, פון דריי, דריי פינגער length קען מען שוין לייגן ציצית, so איינמאל ס'איז שוין אנגעקומען צו די דריי פינגערס, right away היו מטילין לה תכלת האט מען גלייך ארויפגעלייגט די ציצית. Now, ווען מ'לייגט ארויף ביי די דריי פינגערס איז עס נאכנישט מחיוב אין ציצית, ס'איז נאכנישט קיין בגד, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי שוין ארויפגעלייגט די ערשטע צוויי corners, ס'איז שוין דא צוויי corners האט מען שוין ארויפגעלייגט, ווען מ'האט געענדיגט האבן זיי צוגעלייגט די אנדערע צוויי corners, זעהן מיר אז ציצית וואס ליגט אויף א בגד פאר ס'איז געווארן מחיוב איז כשר, ס'ווערט נישט פסול אלס תעשה ולא מן העשוי. זאגט די גמרא אימא זאג כיוון שפצעו בה שלש, היות מ'איז אנגעקומען צו די דריי לעצטע דריי פינגערס, אין other words די גאנצע בגד איז שוין געווען געמאכט, דעמאלס היו מטילין לה תכלת, אין other words מ'האט נישט געווארט ביז די בגד איז געווען finished אינגאנצן, נאר היות זיי זענען געווען excited האבן זיי זיך צוגעאיילט אביסל פריער ווען ס'איז שוין ממש ביי די last די last yard line וואלט מען געזאגט צו די last 10%. האבן זיי שוין ארויפגעלייגט די ציצית, אויב אזוי איז עס שוין געווארן מחיוב און ממילא איז נישט קיין תעשה ולא מן העשוי. לסבר את האוזן, זריזין מקדימין, ס'דא מענטשן וואס וואס גייען אין גלילה, זיי קענען זיין אזוי excited, זיי געבן שוין א קיש, די second מ'האט, די פאר מ'האט אליינס טאר מען נישט קישן, אבער די second מ'לייגט ארויף די גארטל געבן זיי שוין א קיש, פארוואס? זיי זענען excited מיט די מצוה, they do it right away. אויב אזוי, די זעלבע זאך מיט די ציצית, די חסידים הראשונים, די ערשטע געלעגנהייט וואס איז שוין געווען עפעס א חיוב, even though ס'איז נאכנישט געווען finished, האבן זיי שוין ארויפגעלייגט די ציצית, און ממילא איז עס נישט געווען תעשה ולא מן העשוי. פרעגט די גמרא, מי אמרינן תעשה ולא מן העשוי לגבי לייגן ציצית פאר די צייט, והאמר רבי זירא, הטיל למוטלת, אויב האט ער ארויפגעלייגט די פיר ציצית אויף א בגד וואס האט שוין כשר'ע ציצית, in other words, די בגד האט שוין פיר ציצית, ער לייגט יעצט ארויף נאך א set פון ציצית, און ער נעמט אראפ די original set, איז די הלכה ס'איז כשרה, די בגד בלייבט ווייטער כשר מיט די לעצטע פאר ציצית וואס ער האט ארויפגעלייגט. אבער בשעת ער האט ארויפגעלייגט די צווייטע set פון ציצית, there was no reason, ס'איז נישט געווען קיין חיוב פארוואס ער האט עס ארויפגעלייגט. מיט דעם אלעם איז עס כשר נאכדעם וואס ער האט אוועקגענומען די ערשטע. זעהט מען די דין תעשה ולא מן העשוי גייט נישט לגבי ציצית וואס מ'האט ארויפגעלייגט ווען ס'איז נישט געווען מחיוב. ניין. אבער למעשה ווען נעמסט אוועק די ערשטע האסטו יעצט א כשר'ע set פון ציצית. דאס תעשה ולא מן העשוי, דאס איז די קשיא. לכאורה דאס איז א פאל פון תעשה ולא מן העשוי און דו זעהסט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז נישט געווארן אנדערש, ס'איז נישט געווארן פסול ווען איך ארויפגעלייגט די איבריגע די נעקסטע פיר. אמת. ס'איז דא א אינטערעסאנטע חילוק צווישן צווישן למשל וואס בל תוסיף בכלל, די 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 אלע וואס לייגן ארויף נײַן הדסים, צו די ספרדישע, די כ'מיין די די תימנ'ער לייגן 50 הדסים. א בינטל, א גאנצע בוים לייגן זיי ארויף. וואס איז דאס נישט בל תוסיף? בל תוסיף איז נישט ביי די actual מצוה, נאר ווען דו נעמסט צוויי לולבים וואלט געווען צוויי sets וואלט געווען א פראבלעם, ארויפצולייגן מער פון א certain מצוה איז נישט קיין issue. אזוי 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 מיינט מען די חילוק. okay, אמר רבא השתא ב. איך האב דאך איך האב דאך נישט פארענטפערט, ניין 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 ניין, איך האב סתם געזאגט א אינטערעסאנטע point, אמת. so ער איז מסביר, בשעת'ן לייגן די לעצטע ציצית איז נישט געווען קיין שום reason עס צו לייגן, מיט דעם אלעם איז כשר איינמאל דו נעמסט אוועק די ערשטע. זעהן מיר פון דעם, דער תעשה ולא מן העשוי גייט נישט ביי א פאל ווי האסט אוועקגענומען די ציצית, האסט ארויפגעלייגט די ציצית בשעת ס'איז נאכנישט געווען מחיוב. אמר רבא השתא בבל תוסיף קאי, היות יעצט at this point אויף די זעלבע בגד צוויי sets איז לכאורה דא א איסור פון בל תוסיף, מעשה לא הוי, אויב אזוי ווען דו לייגסט עס ארויף איז עס נישט considered א מעשה, די ציצית ווערט ווען דו נעמסט אוועק די ערשטע, אויב אזוי איז נישטא קיין תעשה ולא מן העשוי. מתקיף לה רב פפא, ממאי דגברא, וויאזוי ווייסט לאוסופי קא מכוון, ווער זאגט אז דער מענטש לייגט עס דא ארויף אלס ער וויל האבן נאך א set? און ממילא זאגסטו עס ווייל עס איז בל תוסיף איז עס נישט considered ווי תעשה ולא מן העשוי. דילמא לבטולי קא מכוון, קען זיין ער וויל אוועקנעמען די ערשטע און פארדעם לייגט ער ארויף די צווייטע. ווען ער לייגט ארויף די נייע פאר ער נעמט אראפ די ערשטע וויל ער נאר צולייגן די ציצית מיטן חשבון ער גייט אוועקנעמען די ערשטע און ער גייט מקיים זיין די מצוה מיט די נייע set פון ציצית. now even though אינצווישן איז דא ביידע איז נישט עובר קיין בל תוסיף ווייל ער וויל אז ביידע זאלן יעצט זיין אויף די ציצית, און בל תוסיף ליכא, מעשה איכא, קומט אויס אז נישט עובר אויף בל תוסיף, ווייל ער גייט עס דאך אראפ נעמען, ער הייסט ער מאכט יעצט די ציצית ווען ער לייגט די נייע ציצית, אויב אזוי פון רבי זירא'ס ווערטער, אז ווען מ'נעמט אוועק די אלטע ציצית מעגסטו יעצט אנטון די נייע בגד מיט כשר'ע ציצית, זעסטו אז די ציצית זענען געמאכט געווארן בזמן פטור זענען כשר, לכאורה איז שווער אויף דעם וואס האבן געזאגט אז איינער לייגט ציצית אויף א בגד וואס האט דריי corners און ער לייגט יעצט א פערדע corner אז ס'איז פסול די ציצית. כ'בין איבערגעגאנגען די גמרא עטליכע מאל צו דער תעשה ולא מן העשוי איז נישט, כ'בין נישט א הונדרעט percent קלאר מיט דעם. זאגט די גמרא נאך א זאך, אמר רבי זירא אמר רב מתנה אמר שמואל, תכלת, ציצית, אונז האבן געשמועסט אז ווען ס'שטייט תכלת נישט אלעמאל מיינט עס דווקא די תכלת, ס'מיינט די main מצוה פון ציצית איז תכלת רופט מען עס אן תכלת. איז אין בה משום כלאים, נישטא קיין דין כלאים, ואפילו בטלית פטורה אפילו ביי א בגד וואס איז פטור פון ציצית. so די גמרא פארשטייט יעצט אז אנטון ציצית וואס האט צמר, די תכלת האט דאך צמר, פשטן די בגד אליינס, ס'איז נישטא מיט דעם די איסור כלאים אפילו ווען די בגד איז פטור פון ציצית, היות ס'איז א ציצית בגד איז נישטא די דין פון כלאים. פרעגט די גמרא מאי טלית פטורה, וואס איז א פאל פון א טלית וואס איז פטור? אילימא דלית בה שיעורא, עס איז נישטא קיין שיעור, אין other words נישט קיין גרויסע גרויסע בגד, והתניא אונז האבן געלערנט אין א בגד, און געלערנט אין א ברייתא אז טלית שהקטן מתכסה בה ראשו ורובו, ס'איז נישט גרויס פאר א קליינע קטן זיך אנצוטון, מ"א עמוד א', והגדול יוצא בה דרך עראי, דער גדול ווען ער איז desperate קען ער עס נוצן פאר א temporary בגד. די הלכה חייבת בציצית. וואס וועט זיין אין הקטן מתכסה בו ראשו ורובו אויב די קטן קען זיך נישט צודעקן די bulk of his body, אף על פי שהגדול יוצא בה עראי אפילו אויב די גדול גייט עס ארויסנעמען temporarily פטורה איז פטור מן הציצית. וכן לענין כלאים. והוינן בה, וואס מיינט דא אין די ברייתא מאי וכן לענין כלאים? אילימא וועסטו וועלן זאגן וכן לענין איסורא דכלאים, in other words, נישטא קיין דין איסור נאר ביי א בגד וואס איז גענוג גרויס פאר א קטן זיך צוצודעקן ראשו ורובו און ווייניגער פון דעם הייסט עס נישט קיין אנטון די בגד און ממילא נישטא קיין איסור. והא אנן תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין כלאים, אין עראי בכלאים, אז אפילו אויב א גדול גייט נישט ארויס temporarily איז נאך אלץ דא א איסור פון כלאים. ואמר רב נחמן בר יצחק, וואס מיינט די ברייתא צו זאגן וכן לענין כלאים, וכן לענין סדין בציצית, אז אויב ס'איז דא א שיעור וואס די קטן קען זיך צודעקן ראשו ורובו, די גדול קען זיך צודעקן מיט דעם at least temporarily, איז נישטא קיין פראבלעם פון ציצית מיט פשטן די איסור פון כלאים, ווייל ס'איז דא א חיוב פון ציצית און ווען ס'איז דא א חיוב פון ציצית, ס'איז שזה קם זה נופל, טאמער איז דא א חיוב פון ציצית איז נישטא קיין כלאים, טאמער איז דא כלאים מוז זיין ס'נישטא קיין חיוב פון ציצית. אבער ווייניגער פון די שיעור, היות ס'איז נישטא קיין חיוב פון לייגן ציצית, איז א חיוב אלס כלאים, ווייל אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, טאמער ביסט נישט יוצא די מצוה פון ציצית איז דא די איסור פון כלאים. זעהן מיר פון דעם ס'דא א איסור כלאים ביי לייגן ציצית ביי א בגד וואס איז פטור ווייל די קליינע שיעור. so וואס האט רבי זיירא געזאגט אז אפילו די בגד איז פטור איז נישטא קיין דין כלאים וועגן ציצית? אלא מאי פטירה, הטיל למוטלת. מוז זיין אז ער האט עס ארויפגעלייגט אויף א בגד וואס האט שוין ציצית, so even though ס'דארף מ'דארף נישט האבן די נייע ציצית, לאזט מיך הערן א חידוש אז ס'נישטא קיין פראבלעם פון כלאים. in other words קען זיין א סברא צו זאגן ווען ביסט מחיוב אין ציצית, דעמאלס איז כלאים suspended. Anything extra וואס איז נישט די מצוה פון ציצית, קען זיין ס'איז יא דא א פראבלעם פון כלאים, לאזט מיך הערן א חידוש. וועט די גמרא ואמר רבי זירא חדא זימנא, אונז האבן שוין געלערנט איינמאל די דין אז אפילו עקסטרא איז נישט קיין פראבלעם, אונז האבן געלערנט אויב איינער לייגט ציצית אויף א בגד וואס האט שוין קיין ציצית, וואס האט שוין ציצית און נאכדעם נעמט אראפ די ערשטע, די בגד כשר מקיים צו זיין מצוות ציצית ווייל ס'האט די צווייטע set, אויב אזוי איז פשוט אז ס'נישטא קיין פראבלעם פון כלאים, פארוואס האט רבי זירא עס געדארפט אויסרעדן? זאגט די גמרא חדא מכלל דחברתה איתמר, ביסט גערעכט איך לערן ארויס ביידע הלכות סיי אז ס'נישטא קיין פראבלעם פון כלאים, סיי דו קענסט עס לייגן אויף א previous בגד. אינטערסאנט ס'דא א מדובר אין די פוסקים אסאך פון אונזערע בגדים זענען נישט מחיוב אין ציצית, למשל א שאל, שטייט אין שלחן ערוך, א scarf, שטייט אין שלחן ערוך אז מ'איז פטור, אלץ עטליכע טעמים. איינער פון זיי איז, היות די חיוב פון ציצית איז אויף א בגד פון ד' כנפות אבער נאר טאמער צוויי פון זיי זענען אין די front און צוויי פון זיי זענען אין די back. און ממילא היות א שאל בדרך כלל זענען די פיר כנפות אין front, אויב אזוי איז מען נישט מחיוב. דאך בדרך אגב, דאס איז איינע פון די היתרים וואס אונזערע רעקלעך איז נישט מחיוב אין ציצית, ווייל לכאורה ס'האט ער צוויי corners at the bottom, נאך צוויי לעבן די כלה, אפילו נישט די single breasted, האסטו at least די שפיץ וואס שטעקט זיך ארויס, לכאורה האסטו צוויי corners. נאר וואס דען, אפילו די single breasted האט זעקס איז מען נאך אלץ מחיוב אין ציצית, ביי זעקס וואלט נאך געווען א חיוב פון ציצית. נאר וואס דען, ווייל אלעס איז אין די front, איז מען נישט מחיוב, און אפילו די split פון אונטן פון די single breasted suits, אבער since ס'איז נישט רוב פון די בגד, אויב אזוי that doesn't count. אבער די ירושלימ'ער רעקלעך זענען rounded די דא special פאר די reason ס'זאל נישט אריינגיין בכלל אין די שאלות ס'זאל נישט זיין קיין קיין פראבלעם זיי מאכן עס אויף אזא אופן ס'זאל נישט זיין קיין issue. בדרך אגב ווען די רב האט די באבובער רב זאל זיין געזונט האט מוחה געווען וועגן די מאדעס האט ער געזאגט אז די styles מאדעס נייע מאדעס האט ער געזאגט אז די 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 נייע style פון לייגן די שאליק אזוי פון צוריק חוץ פון דעם וואס ס'איז נישט איידל און ס'איז מאדערן but you going in אסאך פון די שאלעס זענען היינט גענוג גרויס פאר א גאנצע משפחה, יא ס'איז ברייט פיר פיס, אויב אזוי האסטו יעצט צוויי אין די back, you have a real issue with ציצית, האסט צוויי אין די front צוויי אין די back, you have a problem. Now דאס איז דווקא אויב די שאל ווען די מאכסט עס אויף איז at least 18 inches, אויב anything narrower than that איז נישט קיין issue. וואס איז מיט די מאראקס טליתים וואס די חברה די חברה וואס לייגן עס די שאליק זיי גייען אזוי די זאך ס'איז נישט צו ברייט זיי לייגן עס אין די front since ס'איז אין די front איז נישט מחיוב אין ציצית so אויב אזוי די זעסט א פרוי וואס גייט אזוי דארפסטו נישט באווארפן מיט אייער ס'איז נישט געפערליך ווייל ס'איז נישט מחיוב אין ציצית anyway כ'זאג יא אבער לייגסט תפילין האסטו טענות יא ביי די כותל ראש חודש באדערט דיך עס אז ער גייט אזא טלית מוזטו נישט ווארפן קיין אייער ס'איז נישט mandatory ווייל ס'איז נישט מקיים גארנישט anyway ס'איז נישט מחיוב אין ציצית so אויב אזוי זאל זי עס גיין. No, if it's both in front, that's the reason it's not מחיוב. Since זיי גייען די שאנ, נישט ווייל. א cape, again, פרוי איז נישט קיין פראבלעם, אבער א cape טאמער ס'איז ברייט 18 inches, און ס'גייט אין די back אויכעט, די corners זענען די back, but usually די capes are אין די front, no, די capes are usually come around. I think so, that's the idea of a cape. Basically א sweater אן א zipper. On that note, לאמיר דאנקען רבי יאסל וואלדניק פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.